Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, 3 mac, 2025, War News TV r torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí. Bangladecót kemot asé dé Ruhán Star loi sual juab íba honó aám guruf loi bazá nái. Ruháingga ókkolóre Arkanor mazé asúra boni faillé naginsá kaáddhi goláibar kucíc Mog bagir politik espikar ókkolór elan. Hóboror kúlasa. Bangladecót Ruháingga rifuzi kemor mazé asé dé Ruhán Star loiyóre sual juab. Bái íbaré boóut Ruháingga koum ókkolé siné cocol midiyattún. Ar híbaye zasé becá bicí Ruháingga koumor raitor awaz loi, hókkor awaz loi bídiyo ókkol bana. Híbar loi sual juab gorá giyé íba honó aám guruf loi bazá nái dé híyan onorá bekkúnoré fúnaibou buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái, tuáñre beci beci cúkuriya hás goríyoré intarviu ibá dibolla razi óiye dé híyanolla buli. Tuáñttú ek lombor kuescon goijjum dé tuáñr forisoigán. Tuáñr forisoigán fura diteilor sáte buzái diba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Ruhán, añí Bangladecór refuzi kempor mazé táki. Toi onorá beggúne añáre Ruhán Star name sino. Toi añí eggúa Ruháingga fua. Yián óilde añár forisoi. Ji, ji bái, tuáñre beci beci cúkuriya tuáñr forisoigán diyó dé híyanolla buli. Tuáñttú zasé añí dui lombor kuescon goijjum dé yián, tuñí toó konten bano ar midiyar mazé ham goró, beci beci bídiyo ókkol tuló, yiánor mazé tuáñre cúkuriya zanair, hás gorí boóut báiyainde tuáñr bídiyo híin sai saiyóre ibbarot hásil gorí diya asé. Toi añí tuáñttú yián gán kiliyar bábe añí zani saiyum, tuñí honó aám guruf loi honó bazá asón? Zibá Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r zibá commander in chief gereftar óibar tuñí becá bicí híbar fokké bídiyo tulló diya asé, toi giya goijjó diya asó. Tuñí yiánor mazé boóut maincóttu yián kuescon, tuñí hítarar fokké ham tam goró né, hítarar fokké óiyoré tuñí hítarallá buli boóut matottu dehá zar. Tuñí honó hítarar fokké ham goró né, honó aám guruf mazé tuñí bazá asó né? Yián gán kiliyar bábe buzái diba buli añí acá gorír bái. Cúkuriya bái, endilla ekkán bála cúndoijja sual goijjó dé híyanolla buliyóre. Añí hítarar fokké honó hasó nogorí, añí honó uggúa Ruháinggar gán gurufore saport ó nogorí, añí honó uggúa gán guruf loiyóre involv ó nái. Añí Taullalla buliyóre ki banailám dé mani, duwá bídiyo banai, uggúa Inglicot ar uggúa Ruháingga zubanot. Híin uggúa viral topic hísabe goríyoré añí ki goijjí dé, bídiyo banai dé. Actually, I don't support any gun group. Acá gorí mor onor buzít faijjó. Assalamu alaikum. Yiánottu hoek din lóti dhoilla bodhoilla midiya ókkolór héndilla post gorédde Ruháingga ókkolóre Arkanor mazé ek bosór bútore loizaibóu hoiyóre dhoilla bodhoilla báfa sinta ókkol gorér. Yiánottún hoek din age yó Dhaktor Muhammad Yunus sáb loiyóre UN Secretary General Antonio Guterres loiyóre aiccíl, Ruháingga koumoré wada diyé ek bosóror bútore Ruháingga ókkolóre hámaka Arkanot loizai id foraibóu buli hoi Ruháingga ókkolóre promis goijjé. Híinor fúañti fúañti yiánottún hoek din age Mog bagir politik espikar ókkole zasé Ruháingga honnúa, Bangali honnúa, Rekhain honnúa bídiyo mazé sáf sáf boyan diyé. Ze bídiyo post gán niki 20 minitor uore boyan diyé. Héçe zasé Arkanor mazé Ruháingga ókkol asé dé sóiye, kessú Ruháingga ókkol hom tákileyó bec abadi Mema Muslim hoi asé dé yiáno sóiye. Héçe zasé bídiyo especor mazé hoiyé. Aró hoiyé dé ki, ziín Ruháingga ókkole Ruháingga ókkol dabi gorér, hítara Bangladecí noó, hítara Bangladecí óito bóli Bangla hotá loi, ítarar hotá loi becá bicí bec kom bóli Mog bagir politik espikar ókkole bídiyor mazé boyan diyé. Aró hoiyé dé hítara Ruháingga yó noó, hítara zasé Mema Muslim. Arkanor mazé Ruháingga ókkol asé becá bicí hom. Yíanolla bóli kessú Ruháingga Arkanot mazé accíl, ar becbák Mema Muslim hoi accíl. En hoiyóre zasé Mog bagir politiker speaker híine zasé video mazé speech ókkol diyé. Aró hoiyé dé Arkanor mazé zodi Rakhine asúra boni faredde óile bekkún basa forók nogorí bekkúnoré fúañr fúañr right di zaibou bóli boicomugiri Thumi Naingaye hoiyé, en hoiyóre zasé hítara zasé video speech ókkol diyé. Aró hoiyé dé ki Rohingya ókkolor zasé zat forók nogorí, dórmo forók nogorí bekkúnoré zodi naginsa card zodi Rakhine asúrattu dedde óile cardor mazé tákibo dé nizor nam, bafor nam, maar nam, mue thegoras, bata lumiu bata mazé zasé. Héndilla memma Muslim, memma Rakhine, memma Karen, héndilla gorí hítara lal cardor mazé héndilla dibou bóli Mog bagir political speaker híine hoiyé. Aró hoiyé dé ki kissú Rohingya zodi diya foredde óile, hítararé zodi Rohingya zodi diya foredde óile, híyan Rakhine asúra bonilé hítara hísab goríbo, hítara buzíbo, en hoiyóre zasé hoiyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.